Tapuai. Tatalo i le Agaga Paia. Io. Pese. Io. Leaga foi le leitio la e le fai atu e fai fautua e le e atu i le leaga la e faalogologo. E tele o le faalogologo mai le au malua lea ma le au taofo. Ma le au tutoatasi ia e le iloa solo. Ia, faafetai o lea ua toe ola mai le tatou masini. Ae momoli atu lava malu i puega, asuasu atu vai malu i puega, ia i la outou fita faafofoga ma le fita maimoa mai. Ia e pei ona fai atu, e le o iloa po o fea o taoto ai le faafitauli lea. Aua o meafaigaluega, ia matou te talitonu o meafaigaluega lelei lava meafaigaluega o lo o faaaogaina. A o lona uiga, ia ai e i ai se isi atamai e le lelei ua faaletonu ai le... A o lo o tulimatai pea le tulaga o le 12. O le talitonuga e tasi ai le manatu o maua ma le uso a auauna, e faavae lava i le faamanuiaga na fai i Aikupito ae le i malaga mai. Aua e mataulia na tupu ma ola le nuu, faatoa tulai mai Mose, ia, tupulaga lena a Mose. Afai la e 400 tausaga na i ai i o, ia, na tatou mafaufau lea i le, i le tele o auna tupulaga. Pei foi la o le 400 tausaga lea talu ona taunuu le vaa mai, mai, mai Peretania i le afe, ia, fia auna tupulaga. Mai le tele o le mea ua i ai le atunuu ma mea ua faaopoopo. Ia faapena foi le, e le faapea na oo lava i le taimi na, e le faapea na savalivali atu ia Iosua ma le nuu nonofo loa. E tele taua na tau. Na amata ai le taua. Na amata ai le iliga o pu ma taamilomilo i le, o ai le igoa o le aai lena lea e usu ai le pese a tamaiti i le Walls of Jericho. Ia, vaai e leai se auupega na faaaoga i le mea lena, pau lava le taimi e le faaaoga ai le auupega. Solofa i lalo ia pa ai o le malolosi o leo o pu. Ia, a o isi mea, o taua, e le ni tamai taua foi. A tau tau ma o latou fili toe faasaga mai toe tau lava latou. E pei foi la ona fai mai se isi, o le Malo lenei o le Malo na sue e le pule o le faga. So mai le auso e leai. E le pau lenei o le Malo. Malo uma. Malo uma lava. Amata mai le amataga ae le i moni faga. Sa sue i mea o au ma. Sa sue i au ma pelu ia faigamalo e le o le a le mea foi lea pei ona faamatalaina le mataupu silisili lena i le fuafuaga. Aua o le fesili, o le Atua lea tatou te talitonu i ai, lea e i ai upu foi ia e tolu, omniscient, omnipotent, ma le omnipresent. Afai la o le Atua lena e i ai mea uma, silafia mea uma, malosi uma lava ia ia. E i ai la se isi mea na tupu fua e aunoa ma le Atua lea, ae le i talia ia le tiapolo? Leai se mea. E leai se mea. Leai se mea. Mea fai mai le kala uma tau ai mai lalo isi au vaega. E saoloko ai. Ia, aua o le na taulia le Tusi Paia, e le faapea fai mai le Atua Mose ma le au perofeta, avani tou peni lea o le a faamatala atu le tala e tusi i lalo. Leai, e fetalai mai le Atua i le tala faasolopito o mea tutupu i le soifua ma le ola o le tagata. Pei o tatou Samoa. Ioe. E moni la, maoni la tala moni la. Ua ana finagalo le Atua na te fai mai i le aso muamua na ia fai le lalolagi, ua fai mai ia Mose ia tusi i lalo. Ianuari aso muamua 1973. A le tala lea fai mai, mai tala a Mose, in the beginning, le amataga. A le fesili la tali le mea lena, o ai la e i ai le amataga? O le Atua lava. That's it. O isi mea o mea a le tagata. Aua o le mea lena e ala ai ona lua tala. Aua e eseese le taimi na tusi ai. Ese Atua la e faamamafa. Aua o le isi tala e sau e aumai le sex, meaning male and female. O le isi tala e aumai le gender. O le isi, o le sex o le man and a woman. A o le isi tala e aumai le gender, male and female. So e faitau i faapena. Aua e aoga ai le tatou faitau i ai, aemaise lava ia tatou uma lava. E aoga pea le faitau i le Tusi Paia with an open mind. Open ma tatala. Ona e faaaoga ai mai foi e le Agaga, aua e i ai mea la i totonu o le Tusi Paia, e a tau atu foi i le tasi o tagata, e faapea le tagata e tafefeo lava e nā mea tou te talanoa ai. E mafai ona tatou, ia, so te iloa le toatele o tagata e tala, e faitau i le faitauga lena, with open mind. Open mind. But o le mea sili ona taua, ia i ai nisi tusi e back up ina lau, lau, ia, lau faitau Tusi Paia. Ia, te au lava ia toatasi. Ah, e le, e te iloa a tele foi le open mind Tusi Paia, e i ai la mea tatou te tuua i totonu. Ah. Ae o le mea ou te talitonu au i ai, ia o tatou vanea mai le mea la i totonu. Vane mai ia le mea la e fai mai le Tusi Paia, ae aua le tuua i ai o tatou mafaufauga i totonu. Aua le tuua i ai. Aua o le mea la lena e sasi ai loa. E sao, ae a kau, aua o le mea e develop ai le thinking, le intuition ma le intellect o le tagata. A o le mea moi lava la faatoa faigofie pe a faapea e faigofie, tasi lava le upu, o le alofa. Na ala ona fai e le Atua lana fuafuaga e alofa. O alofa lava le Atua ia ia aua e tatau ona i ai ni mea e faaalia lona alofa. Ia fai loa le fuafuaga. E uma foi le fuafuaga, o le alofa. Aua na afio mai loa Iesu, o le alofa. O le a le mea a le tagata na fai i le alofa o le Atua? Makakau sa kau. O la e la e alofa. E le mea lea e manaia ai le upu o le Samoa o le fealofani. E international mea na fai atu ai, o le tenet, po o le meaning o le upu lea, o le love, e international. It go across all cultures, all religions. Ae manaia la le upu o le Samoa. Aua o lea e tau mai le Samoa, o le alofa lea e le mafai ona tutoatasi. Seiloga e fealoaloai faatoa mafai ona iloa le alofa lea. So, a maua la le alofa lena, e te treat ina le Mexico as equal as you. As you. Yeah. E treat ina le mea uli, same way. Same, same way. Leaga o le mea lea e mafua ai le mea lea e vevesi ai nei. Ua ese le vaai ia, o le a tatou te vaavaai ma tatou tatalo, o tatou, lea ua tatou molimauina le era matautia o le lalolagi i le taimi lenei. Ae ke silafia, ia au lava ia ma, e le tuulafoaiina e le Atua lana fuafuaga. No, no way. Po o fea e agi ai le matagi, ia pe upu a le atunuu. A uma afa ma alii, ia ona tulai mai lea ma agioa. E le, e la ia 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 metaphor a le atunuu ma ana proverbs ma ana, ma e faamatala ai ia i lana filosofia ma lana talitonuga i le soifua ma le ola lea tatou te i ai. Ua ou faalogo soo lava i lenei upu o le tuumatamaga, ma tali mai le isi, au fai atu, that was deep, theologically, deep. Aua a tatou faapea o le Atua la le punavai, ia, ua uma. O isi mea o alavai. O alavai. Feausi ai ma feinu ai ma taumafai e. A le mea na amata mai le upu na ke ofo ai. O le punga lea e, aua literally pe a vaai i le genre, pe a vaai i le form o le literature lea. Ese le, ese le faamaoni o le Samoa i lona tausiga o le va ma le Atua. Tatou vaai i aso ia a. Lea la ua tatou ola mai i aso nei, lea la ua tatou aeae ai i latou galuega sa fai. A. Ua le tausi, ia, o le atamai e aumai i le Atua, a o le faigata foi le malamalama ma tau vaai, a, i lo latou vaitau, ona o la e tau foi latou ia, a. A le vaai la i le atamai o le Atua, poto ai lo latou mafaufau, tatala mai loa, tafefe alii. Ota, ota E manaia le manino o le, o le faamalamalamaina e lau susuga o le mataupu lea. Aua a tuu mai la i le, i le, i le individual, o fea mea tatou te amata ai? Tatou te amata i tatou matua. Mea na tatou learn ina, o latou faamanuiaga day in and day out, latou hope, latou prayers e fai e matua ma fanau. E nofo la le tagata ma interpret ina le latalata o le Atua i matua ma aiga. Ae le i tatala le mea. E amata i i. E amata i le punavai lea. Ou te fai atu foi la i le ma talanoa ma lau father in law, le gagana, o le aganuu Samoa, a. Na ou fesili i ai, a, o le a le taimi e faa, e recognize ai e outou le faifeau, a. Le rabbi. Le rabbi o outou, i le taimi foi lea le aganuu, o gatotonu, la le igoa, o gatotonu la e tuu ai. E muamua atu lava luma. O le a uiga o luma? O Raiders, o Lords, e muamua lava alu ia upu o le vaega lea. A. Nonofo loa faapea, e pei foi lava o Samoa alii. E alu alu lava Samoa i ona faalupega, e sau foi ia, fai mai e ufiufi uma lava i le a foi, faalupega o faifeau ia faalupega nei, taofi lea i le lima o le faifeau. A. Sole, matautia alii latou aganuu alii, a. Le uiga la lena o lana tala. E alu alu lava i faalupega o luma, na tuu mai loa le faifeau, e ufiufi pei o le palagikeke a, po o se ie e toe aofa'i uma mai ai le galuega foi lea a le a Isaraelu. Malo, faafetai. O le mea muamua faafetai e te le o liulotu. O le mea lona lua, ua tele foi vaega o le lotu Iutaia, pei ona e silafia. Ua i ai foi le vaega Iutaia ua liliu mai i le kerisiano. Ua i ai foi le conservative la e tumau, e i ai le progressive, ua sui foi le latou vaai. Aua a e alu i luga o le mea o lo o le upega tafailagi o lo o fai finauga a lau professor i le gagana lea, le Torah. Ia, na tago lava type le Torah oso mai loa lea o i ina la e te maua uma ai lau sikola. E omai ai la ma tama na oe. Aua e leai se mea faamatala ai fua oe le gagana a le isi tagata. E moi lava e taumafai ai kele atoa, sau loa la le Isaraelu latou e fai le mea, e tatala mai lava, e pei lava o le gagana Samoa. E fiu lava le isi tagata e fai le gagana Samoa, sau o le Samoa, e maoae lava lana faamatalaga. Aua ua ou faitau ai o Ben, na maua mai le connection i le mea lea. E ou nofo la ma mafaufau pea sole. A faamatala lava i uta ia latou la i mea amata ai le tatou Tusi Paia. Ia ia ua maua e tatou le pese ma nuu. Ua tele le tatou mulu mea ua tau afaina ai mea. A ola ke. O tasi ngā mea taua. Po o a lava scholarship i atunuu uma e o i totonu e saili le root o le gagana lea. E le atoa. Le atoa. Se iloga e faamatala e le tagata i ou ana metotino. E oka le tala. Mea la na e tatou te faaeteete ai i le faaaogaina e tagata e le aufai le aufaiaoga o mea nei. Leaga e i ai lava isi faiaoga sau faapipii ai ma siaga mea. Ioe. Ioe. Aua o le tele lava o tusi o le na e silafia o le study o le o le Old Testament. Testament, ia. O le o sikola uma lava o tele lava o le majority o Siamani. E oo foi i le tatou tama lea e soifua mai nei i Amerika i le UCC o Brueggemann, o le Siamani foi. O le gift i tagata ia, ae ke ke fesili i le mea na tupu i le Second World War ma le fasiga na fasi ai tagata Iutai e kila, tautia. E au i tērā e le sau Siamani e sau i Austria, a mea lea e sau le tama o Schwarzenegger. A foi la ina. A o le vaega o Siamani. Ma le faiga o le plan. A o le mea e le plan. A evil la le plan, e le malo, e le au le Atua i se mea faapena. Na, tonu lava. Aua e toeitiiti lava. Ae leaga la ua aufaatasi. E oo foi la i mea ia e tau faapea faapea o Saina ma na ona omai faatasi lava i le United Nation, faalagai, ona toe vaai lea o Saina i le mea na tupu ia Sapani, o le mea lava e tasi. Mea tasi. Na o se tatou pese. Ia. Na o se tatou pese ina o le a tau alu ese le tatou polokalame. Ia. Ia. Oi, manaia. Nei, ua 11 minute. solo i mauga. E le tupu tele, ae tau felefele. Tupua oe mai angalua, fua matala o le vao matua, sa te uluai o Samoana, Pousei Oriana. Ua toe taliu mai o tatou faasalalauga, ia o lo o talatalanoa pea le taulogologo. Ia o lena sa outou faafofoga mai i le aofalupega Tanuvasa, ia o ia o lo o fai ma foe mua o le tatou polokalame i lenei itula afiafi. Tatou fatu, fatu manatu, po o i ai o so tatou, ia, na tuufaatasi foi lea i luga o le laulau, ia e faapena lava galuega faafaleupolu, ia ma galuega faaleuso. Ia, manaia la le, manaia la le toe vaai atu i le, i le toe tepa taulai lava i Samoa, a, i le tausiaina la lea o le va, i ma le tele o le faamanuiaga ua maua e Samoa, ma tatou vaai foi le faamanuiaga na maua e le nuu o le Atua. A, lea foi la ua, ua sapi ai foi Samoa i lenei vaitau, mai lava i aso ia, se oo mai lava i aso nei. A, se manaia o Samoa faapea e tusi se talaaga foi lea le chronology fagale i le taimi le amataga mai seia oo mai i le taimi lenei. O le a sau tagatagai a Sepulona i le mataupu lea, i le va lea ma le faamanuiaga ua aumai e te O le aoaoga atu Tusi Paia latou pei e le gata e faataua le valaau a le Atua, faataua le osifeagaiga a le Atua ma le tagata. E pei lava o le amataga o le mataupu e 12 a se i tau le mataupu mulimuli. E pei o e tonu lava le ia Aperahama ma le valaauina. Ia atoa ai ma ma, ma, ma Lota. Ia, o le isi taimi e fai mai o lona nephew, o le isi taimi e fai mai o lona uso. Ia, e faalagolago pea faatatou Samoa, e faalagolago i le gagana, i le uiga o upu. Aua e, ia, o, o le faamanuiaga o le isi lea vaega tele o le Tusi Paia. E pei foi la tatou Samoa, e talitonu mo faamanuiaga. O le olaga o Samoa e taamilomilo i le, i le va. I le va, va o matua ma fanau, fanau ma matua. O le au aiga ma le matai, va o le matai ma le, ma le e tusa ai ua e, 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 e eseese lava le faataotoga o, o faalupega o, o nuu. Ia, ae e, e, e tasi lava le faamoemoe. Ia manuia. Ia manuia ia tama fanau a aiga ma nuu. Aua o le tulaga lena, e mea foi lena e, o nuu uma o Samoa e lolotu uma tagata. Ae o le isi lava lea mea ou te talitonu e ogatotonu, o faamanuiaga. A o fea o agai ai? E, a tatou suesue ai i lotu eseese, e taua le faamanuia. Lua, e, e taua le, le ava o matua i fanau, a pei o le a mai le Tusi Paia. E, e pei o, o, o mea na e, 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 o lo o mulimuli i ai le, le talitonuga o Samoa i nei ona aso. I tatou augatupulaga. A tatou talanoa i tatou tupulaga, tatou nei, a, ia, tatou augatupulaga e, e, a ou tautala la i le tausaga na ou fanau ai, ia, ua, ua latalata ina tutoatasi Samoa. A, o lona uiga, e 11 ou tausaga, ae tutoatasi loa Samoa. Ioe, e i ai nai mea na matau a laitiiti, pei o le plebiscite, mea faapena, faiga o palota, vaavaai ai, o le usuga o le fua o Peretania, a o laitiiti, ua usu loa le fua, tutū uma tagata. Ua feai le toe isi se savali, ae leai ma se isi o nei tagata matua ua vaai ia Elisapeta. E nofo mai mafaufau le, mo le olaga kolone. Ia, o le tele o aoga o laitiiti o le taposa. E le au ona faa-Samoa i le taupau sa. O lou tinā na gata i le faitau P au ia. Alu loa i aoga a tapau sa. Ia toe aumai au i le aoga a le Malo, ia ua ou matua, o sau, ia, ua uma le faatauaina o le gagana Samoa, ua amata ona faataua le gagana Peretania i aoga tulaga lua. E sue e alu i le itumalo, aua e le faa-Samoa le suega e alu i le itumalo, ia sau ai i ina, alu i Avele, e alu ese lava, ia, e alu ese lava faapena. Ae o le mea lena i lau vaai, e fealofani ai le soifua lea e te lua silafia ma ou iloa, e amata i le lotoifale, amata i o tatou matua. E leai foi se matua, i lou talitonuga lea le mea na utu mai. Po o le a lou faalogogata, e otegia ma sasa oe, ae le faamalaiaina oe, tailo ia oulua. O le a le faalogogata, o le faalogogata, sasa ma faatonu. Faatonu, ia, e i ai foi isi upu ae, ae, o si ou tama e le saua tele ae saua lou tina. Ae, e mea na ua ou iloa po o le a le faalogogata la se sese ua fai. E le mafai ona faapea mai ia e malaia. E le i faalogo ou taliga i totonu o le matou fale o fai se tala faapena. O matou faaletonu ai, a na o le faamanuia mai lava, la le faalogogata ma, ia e pei e faapena tala o le Tusi Paia. Tatou te o lava i le lotoifale o Aperamo, le mea na amata ai le, ina ua manino tala, ua tea tala o le vavau pe a faapea e sao ia upu, tea ia ma tradition, a lea ua tatou oo i mo historical life ia Aperamo ma, ia vaai foi i le mea sau ai Aperamo, e le faapea na sau sao lava. Faataamilomilo le Atua. Sau alu i luga i Karana, lea, Haran, lea oo mai le taimi nei, i le mea tau ai Iraq i aso nei. Sau alu i lalo i le mea lea ua i ai nei, Kanana, alu i Aikupito. Taamilomilo lava le toeaina, a lea e taamilomilo ma lona talitonu, o le laueleele lea na muai fai ai lana fatafaitaulaga, o le laueleele lea ua foai ai, pe faatau mai le ana makapela, pe faatau mai le vai o le a ma le a ma le a ma le a, a o le a vaai le toeaina, o le laueleele lava lea ua toe foi mai ai. Lea foi la le ave i i, ma tagu ai i i le ana lea o Makapela i le toeaina Iakopo, same thing. Ma pei uma o Sarai foi na e ave foi ai leaga le tasi. O le uiga la o lau faamatalaga, e le faapea se tala foi lele e tuai mafolafola lelei. Tatou te faitau i vailaina i le faigata o le faigamalaga a Aperamo ma le alofa o le Atua. Mataulia, ua tele mea piopio ua fai e Aperamo. Ae le sola ai le alofa o le Atua. O la e galue lava le Atua i le mea vaivai Aperamo ina i tulai mai le mea lea e finagalo i ai. Ae le o le mea e loto ai. Po o le a le talipelo o Aperamo, po o le a le usitai o Aperamo ia Sarai e maua ai le tama la Isamaeli, e sau lava le Atua ina ia taunuu le faamoemoe. Ia lea na, pei o le taua lena o tala ia mo le upu o le faamanuia i totonu o le Tusi Paia. E oo mai loa ia Mose, ia maua Tulafono e 10. Upu e 10. A o Tulafono latou, e 400 ma ona tupu, e, pe fia. Ia, ia, i Tulafono aua o tusi uma e lima, o tusi o le Tulafono. Ia, e mea foi na, na e te silafia, e ese lava le taaiga o le Torah, ese taaiga o lea perofeta mo tusi taai, mea la e tau tusi taai, e aumai, ia, ua tatala mai le itu taumatau e amata ona faitau mai ai. E le amata mai le itu agavale. Ia ona unroll lea ma faitau lava, faitau lava, faitau lava. E Tusi Paia a tagata Iutaia. Ae pei o le, o, i ai mea e taua o ethical moral principles e le mafai e le taimi ma generation ona aveese. Pei la o le mea lea o le va matua ma fanau ma faamanuiaga. It stay the same no matter what. A i ai mea e sui, e sui le lifestyle. Sui mea ua, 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 ae le aveesea mea ia. Pei o le faatuga o le tala a Iesu na soo, ia outou fealofani. Po o fea le atunuu e te alu i ai, e saili, saili po o le a le lotu, e taoto lava le tama lea i lona agatonu. O le faalavelave, o le faatinoina. O le faalavelave lena, ia, ae o le a fesoasoani atu lena, aua e mataulia, mea ia na tutupu i Aikupito, 400 tausaga na i o, omai faatoa fa 40 tausaga, faatoa alu Iosua e ave le nuu. O lona uiga, o le tofiga o laueleele, e le faapena atu loa, ia omai outou i ma i ma, e tau taua. Malo, ia, saofafai outou i. Tau lea, ia saofafai outou i. E le faapea, pei a tatou faitau pe savali atu lava fai loa le fuafanua, a, fua loa le fanua, o outou na, o matou i, faapea, e leai. Tatou vaavaai i ai, o le mea tele taua na tau o le laueleele. E tele la ina faitau le tala, ae le mafaufau. E leai, e pei o le ganu foi lea a le tamaiti Amerika, it's not a walk in the park. It was a major, you know, encounter. O le nuu o le Atua ma tagata e ogo le laueleele. Ia, e pei o se, o le fuafuaina ma le faataotoina, ia ke vaai ia o tama ia i lalo, mea lea e i ai le malumalu. Tama o Peniamina na e latalata i ai, tama o Iuta. E te iloa foi lava le, e toe faitau i faamanuiaga i Aikupito. E pei ona ou fai atu, 400 tausaga na i ai o, uma le ola o le toeaina, ia, o isi tausaga na ola na o latou. Uma Iosefa, e tele, e tele mea na sui. A o le tusiga la o mea ia, ma le aumaiga o mea ia. Mea na ou fai atu ai, e le faapea na savalivali atu lava, fua, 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 sau alii ia o tou na lupega ma le fuafanua, se i fua le tatou laueleele. E le o tau lava mea na tau. Pe wa tatou Samoa tau ia pe ia o kou i sapi o kou le mea le la move on kau ia whakaurisi kau ia o kou i ma kau ia ruaku ai lalo i sau ke kau i maku i Kalilai le kaunga o kaua ia ka ka whai kaua mai o lau ele ele uma nei faatoa manino a longa longa tuaoi ina ua tulai mai Kavika ma ana kaua. Ia pa Kavika la e kau kaua. Ma extend ia na ka kai loa le iga. Kai pa mea sau Solomona la kou fiafia ma olioli ai sau loa kali ma lepe le malo ia na faapena le tatou o. Alu ai alu i ia. E i ai lau uluai i le mea lena. Vai leaga lea o le a tatou pepese nei i le history o le atunuu lea ma ona eleele, matua manaia lava tatou faamatalaina. A o tatou malamalama la i le history o le mea na tatou na tuu tatou i ai e le Atua. Leaga e vaai o le lui le mea lena. A, o le, e tatau ona tatou mua'i malamalama i tala o le tatou atunuu. Ona tatou fiafia ai lea i O le o le ta e manaia le fesili. Ia, sau tali alii Samoa. O le manaia o le fesili lea, aua e uma loa myths. E uma ifo myths ua mavaevae le laueleele. E leai se tala a tatou faapea na ua nofo ai nisi. Ioe. Ma le pau lava suesuega saienitisi lea i le mea o le Lapita pottery lea na maua i Mulifanua e tau mai ai, aua o mea la na e mafai e saienitisi ia ona ona fai le ioe le DNA o le mea lea po o le a tonu le carbon le carbon evaluation o pottery po o le a le umi. E umi, ae leai ni tatou tala faapea na o atu fai le tau. Na pau lava le mea, toe tau lava tatou latou. Le uiga matagofie na mei upu ia le atunuu o le tuu ma le tofi. Ia. Leaga a tatou faaaogaina i eleele o ai foi, o le nuu na tofi. Ioe, e fetau i ai le upu tofi. Tatou lava ia i Samoa, e le i i ai ni tagata na nonofo ai i le amataga. O i le nuu lea na na ona tau lava o le nuu folafolaina, ae na sue le toto, ioe, e maualuluga e tino ese tagata na nonofo ai. A o lea ua tofi i ai e le Atua ia lona nuu. E le i o atu foi la faapea mai le Atua, e le tou nuu lea, le tou eleele lea, omai loa e saoloto ai. Leai na tau le taua. A o si a tatou amio, Samoa, mea la na ou te faaaogaina e au le upu o le tuu a le Atua. Ioe. Aisea? Na tuu e le Atua e tapena mai le fasi eleele lea, mauga mu i totonu o lea ogasami mo le tagata Samoa. E eseese la ma le valaauina o ai foi? Israel. Israel. Pei o le uiga lena o le fesili. Manaia, manaia. Leaga e tatau ona lui ai tatou i mea uma nei. Lea la o le a tatou tinou e saili mea ia. Ioe, ae tatau ona tatou malamalama i le lotoifale o le mea na tuu tatou i ai e le Atua. Ia, saunoa mai alii Samuelu aua e... Se i taumafai atu la i Aua e manaia tele le folasaga lea ua aumai. Upu ia e lua o le tuu. O le a ma le isi upu na e lua ma le tuu? Tofi. Tofi. Tama ia e ese le laiti o mataitusi. Ae fai sina mamafa. Tama ia pei o la e sii le pulu atomika pe a. Te fai la le tala i isi toeaina ia taumalo pea lau vaapulu pe te au i ai i le tala a te Malo. Ia la taumafai la, e manaia tele le tofi. Faamaonia la le faamatalaga lea, le filifiliga, se i toe foi atu ia Isaraelu. Le filifiliga foi lea tagata o Isaraelu i le filifili o le 12, a. E pei foi la o Samoa i le faa, le mavaevae a Samoa i atunuu tofi, a. I le, o oe o le atunuu tofi, a. Ua uma, e tofi lava e matai e tagata Samoa, a. Le laueleele, ia, o oe, ia, la e i ai le upu foi lea a tatou e faapea, ia o le i'a e iviivia, a. Na la e i ai lava le tofi a le Samoa la i le vaega lava lea a le Samoa ia. A o le tuu la faapea ona fetalai mai a, Ia o le tuu, ia e leai ma se tasi na te iloa le te, le tausaga o le ivi o le tagata. A, Samoa. Toeaina, loomatua tele le ivi. Ua leva. A, ua leva ona i ai le Atua ma, ma Samoa i le vaitau. A, ae sa tuu atu lava e le Atua e amata mai ai le talalelei mo le Pasefika toe faamanino mai lona finagalo. A, pe a tatou toe vaai foi i le toe tuuina mai e le Atua i le amataga, i galuega foafoa a le Atua. A, ae o Samoa lava ia ma le Atua, ma le feagaiga osia ma, na i ai lava le Atua ia Samoa ma ona taimi o puapuaga. A, ae ua toe tuu mai lava e le Atua i ai lona malosi. A, le a se galuega atiae o le tagata Samoa, a, mo ia ma lona finagalo, a, pe tau ane ai le, le talanoa atu i lena itu. A. Ioe, faamalulu atu Arekoni Sagafili, ioe, ia o au lea o lo o feagai ma le tatou computer, ia e le i oo lou malamalama o lea o lo o vocation le IT a lenei, ioe, a lenei alaleo, ioe, masalo faatoa taunuu mai se taimi o lenei vaiaso, ia e pei o taita lea e feagai ma le IT, ia e le i oo tele i ai le ma, i te ua lokeloke atu mea ia, pe faasoloatoa, ia ona le, ioe, Masalo o taeao po o se taimi o lenei vaiaso o le a taunuu mai le IT a lenei alaleo o lo o vacation. Ioe. Aio, ia Sagafili ona o le, o le uso auauna lea na mulimuli sau, ia ua uma na, na, na seki e, e, le, e le IT ia, ia e le matua leai lava sou iloa o masini ia. E matua, e pei lava la ua ou alu i Saina ou te, ou te alu ai i se faleaiga Saina. E tatou fai ai le upu foi lele, ioe, i ai na outou le vaai mai, a o sili lou talitonu loa i le tau vaai. Ai, a o le mataupu lea, o upu ia e lua o le tofi ma le tuu, a, e pei ona saunoa foi ia, e le uso auauna ia Samuelu, ia, e, e, e i le Tusi Paia ai le eseesega e pei ona, ona saunoa le, le Faatonu. O le matautia lena o le matagofie o le tala a Samoa. Aua e le faapea la ua tatau ona tatau ona nonofo ai lea. Na o tagata na o atu e e taufao le laueleele, ae malo lava Samoa i tala foi pei ona tatou iloa. O lona uiga, e tele tele le alofa o le Atua i le taitaiga o tagata i nei motu. Aua a faapea e vaai faasaienisi i le mea na malaga mai ai ma e tusa ai ma mea ua iloa, ia o na mea uma, e leai se mea o tasi i ai se finagalo. Pau o le au atamamai, au saienisi, anthropologist, and, a o le mea lea e tasi ai Samoa, tasi lava ana talatuu. O le laueleele ua faamanuia ai latou e le Atua. Tofi le Atua Samoa. E na fai mai o Samoa o le nuu ua uma ona tofi. Faapefea la ona fai tofiga a Samoa? Ia pei lava tofiga a le Atua, amata mai ia Aperamo, ma tofi, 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 tofi. O lea la ua faasolo mai lava i tagata ua taitaia. Tofi matua, faafailele fanau, tofi matai, vaia. E pa vai tofiga eseese o la e i totonu. I lau lava la vaai faa-Samoa, i le mea lea ua i ai nei le lalolagi ma le tele o le o tauiviga eseese, e mafua, o lea e misi la le ituaiga tofa manino lea mo le o talanoaga i le va foi lea fealoaloai ina ia mafai ona galulue faatasi. Aua o le mea lea e i ai, ua alu lava le tagata ia. Ae oo loa Samoa i le mea lea, ou te talitonu, e le faoa le tofi, ae faoa le filemu ma le manuia tuufaasolo. Ae le faoa le tofi. Ou te le taitai po o a ni mea o tau alu atu i Samoa. Afai e sao le tatou talitonuga, e toe aumai foi e le Atua isi tagata e faasaoa mea ia. Pau lava le mea, o le a matua tigaina ai isi tagata pe afai e i ai ni sese. Pei foi o le tatou Malo. O a ni sese o i ai, o le isi la vaega mulimuli manatua, e matua tigaina e tau faasaosao. Aisea? Leaga a leai ni galuega, leai ni tax, a leai ni tax faafefea ona totogi le Faafefea ona ola le Malo. E ola le Malo i le tax. Ia e vai. O lea e o lo o lelei, ae a umi le mea lea, aua e foliga mai e lea foi ua toe sii i luga ia tulaga o Tulafono o le tatou State. A mea le itumalo lenei tatou te i ai o Los Angeles. So, a o le upu lava la ia pei ona ave ia Samoa o le tofi, e ese le manaia. Tofi e le Atua Samoa. Tofi e le Atua matai. Tofi e le Atua ona taitai. Ia leaga e sau atu foi ma le isi au vaega ulavavale. A o le mea lea, o le tuu la, ia, se i toe tuu atu faatonu e tatala mai le auafa. Leaga e fai sina, e fai sina tele o le upu lea o le tuu. ua, e lelei le tatou manino i le lei upu ia. O le tofi a ia, i lou lea talitonuga lau susuga i le faafeagaiga, e talafeagai i le nuu o le Atua. Leaga o le nuu na feoai. O le nuu na feoai e leai se latou eleele. Ioe. Aumausolo. Ioe, maumausolo. Afai e faaaoga le upu tuu, e fetaui ma tagata tetele ia na i ai i le nuu. Na tuu i ai e le Atua tagata na. Ioe. Au Kanana. Ioe. Ioe, le mau tagata ituaiga na sa i totonu i ina. O tagata la na e fetau i ai le tuu. Leaga na tuu i ai e le Atua le fasi eleele lea. Mulimuli ane toe tofi i ai e le Atua le nuu la lea. Le nuu e fai ma ona tofi. O le tofi lava la ia e faatasi ma le upu manuia. Manu. A o le tuu la, lea la i ai le moto o Samoa. E leai se isi se poto ma se atamai, se tala faasolopito na iloa le taimi na tuu ai e le Atua le mea lea i o. Le iloa e se isi. E oo po o ai tala faasolopito, e le iloa tagata le taimi na tuu ai e le Atua motu ia. Faatoa o atu ai tagata aina maua ai tofi. Faatoa maua tofi mulimuli. A o le tuu lava ia, ua leva Leva ona i na fai. E afua ai le upu lea, vaai, tuufua. O le motu tuufua. Ioe, faatoa aina maua ai le tofi. A o Isaraelu lava ia, e le se mea tuufua. O le eleele na aina. E vai mea ia a manino lelei i ai tatou, faigofie loa la ona faamatala. Vai e faitau nei le Tusi Paia i lau lava gagana, e faamatala ia te oe le taua. E toatele foi tatou e talanoa i le upu tuu ma le tofi, ae le manino. E le manino malamalama ai. Ioe, o Isaraelu o le Kanana fou, e le se motu tuufua, e le se eleele na tuufua. Tuu, e sau le upu tuu. Ioe, a o Samoa la, na tuufua. Leai se isi nona iloa le taimi na tuu ai e le Atua eleele o atu tagata aina. Fiti, Tonga, eleele uma na. O mea na tuu e le Atua i le fasi vaega siugasami lea. Mo ai? Mo tagata e tofi i ai e le Atua. Faapena uma le valaauina o Isaraelu, i lou lea talitonuga. Manaia. Ma le faaaloalo. Manaia. Manaia, o le manaia e manino ai le tulaga o, o, o le Tusi Paia ma le tatou faitau i ai ma taumafai e malamalama i le uiga o le gagana, pei ona saunoa le tatou gagana. E sao, o nei motu na tuufua e le iloa e se isi po o fea le taimi na fai ai e le Atua e tupu mai ai motu mauga mu ma, ma o mea ua leva ona i ai. Ae faatoa tofi tagata mulimuli e o atu e aina, aina, aua sa tuufua, aina. Ae le manino la po o fea le taimi na. Pau o le mea o lea e tau mai e tatou tuaa, ia, o le tofi ua foai mai e le Atua, ia, ona tofitofi ai lea faapea Samoa, o lona tala faasolopito. Ae manino foi la le finagalo lea a le Faatonu, e leaga o le nuu o le Atua na feofeoai. Ia. E pei ona ou fai atu, e le i savalivali atu, alu atu loa ma le fufa gofu. E o atu loa i tagata na tuu i ai e le Atua. Na faitaua. O lona uiga la, ia e pei lava o tala a le Tusi Paia tatou faitau ma le faaaloalo ma le faaeteete. Mea foi lena e maua ai le faalupega o le Atua o le Atua au, faalavelave e faaauau. Whakaua Israel e pule koe ma taua. E lau susuga, e fai mai foi tatou e nisi ona. A mea la lena, a au loa le Atua ma oe, fai mai loa le faisalamo, o ai se faasatau. Manaia. Ia e alu ma lou mautinoa ma e faatoatoa ma e tulivai le Atua i le loto maulalo, ia au le Atua ma oe. Lau susuga le faafeagaiga, leaga na ma talanoaina ma Pausa talu ai, e mafai foi ona faapea tagata, o le Atua e faaauau ia Isaraelu. Pe a tilotilo le Alii ma le totoa. Faafefea ona tofia Isaraelu, faapea na o Isaraelu se nuu na i ai i lena vaitaimi. Na i ai uma isi, ae tofi lava na o Isaraelu. O le fea le fuaitua o ia mea? Ia, o le, o le matautia foi o le tala. E matautia le tala leaga e i ai le laueleele ma le tofi o Aperamo latou. Leai se iloga nuu. A ua aveese e le Atua ona manao le Atua e fai le isi. Gaosi mai fafo. Sau mai fafo. Aumai fafo. E tatou te vaai ai i tala aua e matautia tala. Lea la ua aumai lava lenei feoai aua Aperamo e tele ana mea. Ae pau lava lea o le mea na tagifao ai Aperamo e le Atua. O le tama o le folafolaga. Ae vaai i tala tala i le mea lea. E le i faia i totonu o se fale ia. Tala ia soalaupule i fafo i lalo o le laau. Na o lea i le toalua, a o le fesili, a o fea la le isi toatolu ai? O lea e ima Aperamo. Vaavaai i o. E te vaai po o le a le mea la e taumafai le tusitala e tau mai. Ae e pei e manaia ai na tatou tala pe a tatou vaavaai ai. Leaga e a vaavaai faasaienisi i le foafoaga a le Atua, le leva ona ia o nei motu ma build up, e le millions of years e take e fausi ai ma E leai se historian na te iloa. Le mafai. Ae a lea ua tofi ai tatou. E matua le ivi. Matua, le mafai na fai se tasi faamatala tausaga o le ivi. O le, o le mea foi lea, i tatou tau, o le faamoemoe o nei tala, ina ia lautele ai le, le manatu. E le faapea e suia ai e tatou talanoa tagata. Leaga o la e i ai le latou filifiliga ma le faamoemoe o le a se mea e maua. Aua e pei ona ou fai atu, e ala ona tupu taua ma femisaai, o le faamalo o manatu i le Atua. Leaga e ala ona taua, lea ua fai mai le vaega lea e aumai ia te tatou, o latou la ua aumai e le Atua. E tofu uma, ae alu foi e faamatala tala o isi atunuu, pei o Saina, e la fai matou, o le matou history is an old, it's an ancient history. Ma o latou foi filosofia matua, po o le foi Sapani, po o fea ke alu i le lalolagi, foi Samoa me la o e fai lava le tala Samoa ma ka vagimugimo. E le laitiiti foi le tala sailiga o Atua o Samoa latou. Ae o mea uma, lea ua tau o le pei o le o le matautia lena o le o le talalelei a Iesu. Pe a faamaoni lau kerisiano e tausi. Aua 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 le taumafai fua sell le isi atu isi ituaiga. Aisea? E convince lava le tagata i la i lau amio na e fai. Po o le a le ua poto e faamatala au tala ma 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 e mea ka okay. Thank you. Sao lelei lava. Alu lava lea fai le mea lea e manao ai. E leaga o le saolotoga ua ave i le tagata. Ae a vaai mai le tagata e faapea, that guy is different. He's so calm. He's so respectful. He treats everybody the same. That's more convincing than your religion. Trust me. That's it. Aua e sao la religion, e sao foi la sao mai la religion. Ia, o la mea whakaumakau loa. E sao le Atua, aua lea ou te iloa whaamakala a le Tusi Paia, le isi Tusi Paia. Na tonu lava. A le mea la pe le fesili ngā ngā ngika ngā whalautele ai le tatou vaai. Ma tatou iloa ai le Atua. O le Atua e maualuga koe alofa. Aua a faafaigofie le Tusi Paia, e le mafai ona faafaigofie. Tasi lava le upu e faafaigofie pe o le alofa. Le alofa. Tatala, tapuni, uma. A o la e fetalai mai pea le Atua. La e fetalai mai lava le Atua. Moni whamaoni. So, le uiga lena, ia ae e tuu atu i. O lea e faapea mai le tamaitai o Julie, lua mea taua e taua tofi, a taua e le Tusi Paia, o fanau ma fanua, ia po o eleele, ia moni lelei, e le o pogisa le mea lena, e manino lelei, fanau o tofi mai le Atua. Pau la le mea ia tatou ia e nofo i Amerika, tatou nonofo nonofo tatou atu i Samoa, ia ua, ua ese tagata la e nonofo mai, ua ese tagata la ua tofi e nonofo i tatou fanua. Aua e la alu ese, ae taua le mea lea la ua alu ese ai. A le mea la lena e taua lau susuga, e leaga e le mafai ona tatou o atu e leai ni tatou fanua pe a lafo tupe i Samoa i fan, i aiga. Lea la ua taua le mea lea lea fia oo i ai. Lea la ua taua le mea lea. E le mafai pe a faapea tatou te fai faalavelave i o tatou aiga, ia aisea la la tatou toe ua leai ni tatou fanua. Ia. Seia vagana ua fai i le malosi e vatou o lo o faamuli mai. Ia o i ina la e Faatoa iloa ai. Toe faaletonu. O le, o le, o le, o le uiga o le saunoaga lea se manaia. Aua foi o matou matai po e nofo i fafo. Fai lou uso, e faalavelave tiga i nei ou faafefea fai le monotaga i le nuu. Fai le alofa. I le, i le, o matou lotu taiti, leaga e leai se isi matai o matou na lotu pope. E moni lava e toatele lotu pope, e o lava ou fafine la lotu pope e fai le latou tulaga faalotu pope. A o le tulaga na uma loa lou tama sa fai lau monotaga nofo mai lou uso mea tasi. E fai la le tala o le mea lea na ou maua mai i le i le i le Observer ma le ma le ma le TV a Samoa. Faapea le faatulagaina. Numera tasi le remittance, po o tupe e alu atu i fafo, Niu Sila. E te iloa. Lalolagi atoa. Oi, lalolagi atoa, ia aua la e le toatele, e pei o i lea e concentrated ai tatou tagata. O le remittance lea e alu atu i Samoa a tagata o le atunuu o Niu Sila. Kulua. E te mate ia la ua i Kulua. Tusa ai ma tala o remittance, o Tutuila. Tutuila. Koutou Australia. Ko aku whai ka ku ni. Ano o kākou, e mo'i e tele le atunuu, ae le tele ni tatou tagata. O i nei, ou te iloa la e tele lava tagata la i Niu Sila ma Australia pe a tuufaatasi. O le isi mea, o le olaga la e ola ai tagata Niu Sila, sole pei lava o le isi Samoa, pei lava o Samoa ua faa-Samoa e, ua fao i le aganuu a Samoa ma latou lotu nai ma. Le sao lau tala lea lau susuga i le feagaiga. O Amerika ia o tagata o Tutuila ma Manua e fau ai nei. O tatou lava ia, o Niu Sila ma Ausetalia. Ia, e mea na faatu ai, mea na alai ni tala kiki le napa. Ia. Le uiga lau lau faamatalaga aua e mea foi la e tau mai ai le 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 tele o o aiga o tatou i Tutuila, i Amerika Samoa la e i Upolu. Fua le alu o le tupe i Upolu, aua ou te matauina lena mea. Ia i ma ma so o le uiga o lau tala, o le isi lena mea lelei o lo o lo o tulai mai. Sa ou fia talanoa i le i le i le i le mea lea o le taua lea na avatu taua a le au Kerisiano ma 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 le Catholic 16, 17, 18 century 30 year, year war i le va o Polokisano ma na fai lea o le latou agreement tau o Westphalia le mea o i e fanau mai ai le upu sovereignty mo mea o le aua le aia le isi Malo I le isi. I le isi Malo, amata ona tau taosi ai laina i i. Ia vaai, tatou ia talavou, lea ua tatou faitau i le tala faasolopito ua lelei ona faamaumau. Na mulimuli atu foi le Catholic, e la foi ua o atu le au Polokisano i Samoa, ae mulimuli atu lava. Ae o le lavelave le au tama ia, e o atu mafaga. A o nai Polokisano, e le puipuia e le tupu leaga e leai se loto o le tupu. Vagana ua oti le tagata, leaga o le mea totino a le tupu le tagata. Ae le se mea totino a le tupu le lotu lea ua atu avatu. Leaga e ese lava le lotu o le tupu. A le aualii lea le Catholic, ia, e fai sina ese o le latou sikaiti. E send atu lava foi mai Roma ia, ia vaa ma avatu ai ma le Jesuit avatu ai ma Puluofaga. Ia vaai vai ua leva ona nonofo le au Polokisano i Tahiti a lea ua faofao lava lea ua. Ae pei o le isi lena vaaiga i mea e tau foi i tua. Le mea e mafua ai ona le maua se tatou filemu. E le o mafai, ko ia ia isi ituaiga lotu. A o tatou lava lau kerisiano. Mea na amata mai ai ma mea lea ua oo mai i tatou lima. A pei o le fuaiupu e tasi lea na ou faitaua mai le Ioane. Ia outou fealofani. E i ai la lau fesili lau susuga. Ia. Ona o tatou lava ia o lea ua tatou i ai uma i totonu o le tapuaiga faakerisiano. O lea e vaai le tagata kerisiano, o ia lona taunuuga e sao atu nai lo isi, ae tatou te le o malamalama, a, o le a le vaai a le Buddha, a, o le a le vaai a le Buddha i, e pei o mea ia e tatau ona oo i ai le tatou vaai, faalautele ai le tatou vaai. Leaga ne i te i ua faapumoomoo lava tatou i le vaai faa-kerisiano, tatou te le o vaai, leaga o lea ua tatou faitau o Buddha o mea leaga. E talitonuga i Muslim foi mea Muslims. Ma tatou le iloa, so lelei e i ai lava manuia o le Atua i mea uma nei. Ah. Ia, e manaia le fesili, ae le faigofie ona tali. Ia. Aua e sao lelei le mea lea. A tuu mai foi la i le lotu kerisiano, e le tasi se ituaiga lotu kerisiano. Tele. Tele. E tau ai misa le mea tasi. Na omai foi i Peretania, faatu, faigofie le amataga, na alu alu lava, toe fagafagau le mea ma toe lautele ma pei ona tatou i ai i nei onapo. Aua e le faapea e tasi isi ituaiga. A tatala loa la i le vaaiga lea, the universality o le Atua, ia faigata loa lea. Aua o i o lo o taoto ai ia upu ia e feitai ai le auvaega conservative ma le faaaloalo, le plurality o le Atua. O i la e mafai ona taofia e le tagata. A ua aumai le tatou path, faamaoni e tausi. A ua ave foi le path i le auala i i, faamaoni e tausi. A ua ave na fai atu, a galue galue lava le mea tutonu o nei mea uma, e uma lava o le alofa. Fealofani. A o le mea lena e faigata ona tausi. Aua o le mea foi lea e leai ni tau Malo. E le trust e le isi Malo le isi Malo. A, mea foi lea e tau ai ia, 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 ia lotu. E le trust e le isi lotu le isi lotu. No. Te le iloa ia lua susuga pe na lua tā momoe i a oulua aoaoga i le mea o lua o i le field event, track events. Te le iloa pe na lua tā momoe ai. Sa ou tamoe ai. O le tulafono o le eight lanes lea, e aua ne i e oso fua i le lane a le isi tagata. O le faamoemoe, e tasi le tini, tasi le amataga, e i ai lona tini. O le faamoemoe, te take off mai le amataga, ia tini uma tagata ia e toavalu. Toaono, toavalu. E te oso loa i le lane a le isi tagata. Disqualify loa. E le gata i le disqualify, e oti atu ai, alu atu nei, e pau pau atu ai ma le isi, e uma ae tini na toaono, toalima. Ae le au uma. O le ata tonu lava lena o le mea nei tatou. O le faamoemoe i lou lea talitonuga, tuusao lava lau vaai i le tini, e tamoe sao i lau lane. Aua le faia fua le isi tagata. Aua le, le, le a foi, le, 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 le taumafai e oso le lane a le isi ekalesia. A pupula sao a le tini, lou loa. E le O le kali, le kali muamua, o kele ka moe ni track o le le e kele mulu e le malosi foi ia me muamua ngā. Mea lona lua, o le mea nga ua vaai nei i le TV mo mo ua eseese ia kulafono o distance. O le o le o le 50 po o le 60 po o le 100 po o le e matua kama nga sasao ai uma la sasao laina. Tigaina. Na omai la isi kuuga lea makamaka ai nei e amata atu ai lau lane alu la pe uma kamisaka muamua omai faatasi loa. O long distance anga. Ke iloa la le mea na tupu. E pei o le mea lea ke saunoa ai koe. 800. Na lavelavea. Ko ulu isi tagata ka lelei ua le taunuu le i le kingi. Ia e sao lelei. E faigofie la nei mea pupuu ia. A oo loa i mea mea uumi, lea sao ai le mea lea. Po o le a le lavelave ua omai faatasi, ia keep lava lau vaai i le i le i le i le i le ua ka mai e o a faapea ke ua omai uma faatasi i totonu. Ia ma lavelavea ma isi. Ae ae moni lelei le le analogy lea. E pei e aumai ai ia e fesoasoani i o tatou mafaufau faamalo. Ia tatou maua le toa ma Maua le toa. E ia. Ioe, e sao a, i le, i au lava ia a, ne te ua ua mamafa se tala i uso a kerisiano a. E ese le taua o le, o le tamoega lea a, e taua tele le journey a, e, e taua tele le journey ae le i oo i le destination e, a. Aua le, le olaga foi lea ia te au ia, a faapea le moni a la ua ou iloa atu le tini, e i ai le faamoemoega o le taunuuga, a, e faapefea ona ou taunuu i o le taunuuga, a, o le a sau galuega faakerisiano ou te galue atu ai, a, ou te alu atu ou te taunuu, momoli atu ai i o, a. Aua e le mafai ona ou oo i o, pe a ou le iloa atu lau savali i i, e sese loa lau nofo, tu, savali, tautala, ia, e faigata foi au ona ou manino atu i le, i le tini lea ou te i ai. A. I lota lava mafaufau ia faakerisiano, a vaai lava i le alofa o le Atua, o toe vaai foi ia ita ia, galue pea lava, a, galue pea lava, e, e alu aso sau aso, e sao ai le tala foi lea a Paulo, a, tausinioga uma, I have fought a good fight, I have finished the race, I kept the faith, a, ua latalata mai. A, ae a savali lava le kerisiano foi lea i le, le ala o le alofa, ia, alu ma le faamaoni, e galue lava. Aua e galue lava ma le Atua i le tele o taimi. A. E taua la, aua la le faapea e vaai muamua loa i le tini, faapea, I wanna get there first, leai, se i fai muamua atu lava le take off lea. E lelei lava le fai atu o i, e manaia loa i, e lelei foi le taunuuga. A. Malo. Lelei foi le taunuuga. Manaia, manaia uma lava lua, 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 lua finagalo aua e a mea lenei vaitau. O lo o aumai pea ia faatonuga ma ua saisaitia ai tulaga o tapuaiga. Na tonu. Ua tele ina faatulafonoina ia, ia, ia tapuaiga i nei vaitaimi, o le tele lava o, o, o tapuaiga, ia, ua fou le gagana e oo lava i tagata matua ua faaaoga live stream, ae le malamalama pe exclusive pe inclusive live stream. It's not up in the public domain. O le isi mea o le upu virtual, virtual worship. Ua tele upu fou. Ia o nai tagata matua e faa, se ua leai fanau faamama le uiga o ia upu. O le mea la lea ua te iloa ai au latou, ua tele available auala ua aumai e le Atua e ala la i mea lea o technology, pei la o le mea lea tatou i ai. A mea foi na e te vaai ai i le malolosi o tatou mea faigaluega, pe a tatou mai foi le tapuaiga, manino. Ae ae i ai lava le mea lea e fai ma faasalavei, ou te le malamalama au latou pei ona ou fai atu. A ou vaai i equipments nei, pei lava la ua ou alu i Saina ou te, ua ou le malamalama. Pau lava le mea lea ou te iloa, o ou foliga la ku e vaai loa ua le mafai ona tuu ou foliga i luga, ta loa lea ua uma ona saki le mea. Ae le aveesea ai le manaia o le talanoaga. O le uiga la o lau faamatalaga, o isi ua o e fai le Zoom, aua foi e autilo atu lava oe i tagata la e vaavaai mai. Ia ae vaai, e take a special knowledge foi ngā mea, ia ma equipment, e equip ai le faiga o ia mea. Ua a fai toatasi le loto o le tagata, ia sau lea lona toalua nofo mai o la e close, e clear. A tuu la pei o le matou e tele, ia, e taumafai e adjust equipment, aua e i ai le matou PA ae ae eseese lava. O matou, e live stream, ae exclusive. Na o le Ekalesia. It's not up in the public domain. Ia, a sasi ia e sasi e fai koe. O le isi mea e lua i kākou mea ia, kākou vaai i kākou property. Ua o le tele o taimi ia ua ua matou la e totoe mai lava nai tagata matutua sa fausia mea uma a ma lea ua manuia ai. O le faaauauina ma le vaai po o le a le isi uiga o mea nei ua foai mai, ma le tausia, e le tausi gofie. Ia aua e pei la o lenei vaitaimi, pei ona ou fai atu, o vaega tetele nei o lea ua lui ai tatou, e oo foi i le lotu. O le mea o le administration, o le financial operation, o le economy. Ke vaavaai nai tagata ua litaea, so limited the income. A o lenei lava la, ua matou e leai nisi suega tupe e pinipini. Ia e ke vaavaai i tagata ua felo, ua leai ni galuega i lenei taimi. O nai isi tagata la e galulue mai le fale, hopefully e tea le mea lea o la e maintain le latou seniority ma le latou 401k ma mea faapena, e le tutusa uma. E i ai tagata malolosi, ia, e i ai tagata feoloolo. A o le mea taua, ia ita latou, e fua lava i le mea la ua fua i le Atua. O lau ua le talitonuga. O le tala foi a tatou mai Upolu, a avatu e lou tama ia te oe le 25 sene mo le vaiaso, fua pe faafefea ona faaaoga le 25 sene i le vaiaso atoa. Ae te le atu faatau mai lava mea i le aso e tasi i le mea tatou ola ai, seleni lea faa-Peretania, ae le o le seleni lea a le kuata Amerika. E uu i lou lima, ia, o le 5 sene alu i i, o le 3 pene alu i i. E faagalo mafaufau, a whole week e tasi le seleni. E faapena le fuaga, e le pei o tatou nei. E sao mea nei ia. Le isi le mea malie foi le tau o le gagana. Leaga e i ai le terms e faaaoga e le ituaiga ma le ituaiga. Pei la o lea e faaaoga mai e Samuelu le upu lea o le ua latalata mai. Lea la e aumai e Ohana. Maua e faale, ou te tau le faaaogaina le upu lena. Ioe, i lau lea, i terms na ou tau le agai tele i ai. Leaga o lou talitonuga, o le Atua lava ia, e na te, e na te, e o ma tatou i le journey lea. Tatou te, tatou te malaga faatasi ma ia. I lou lea talitonuga. E leai la se taimi tatou te faapea atu ai, a mea ua latalata mai. Manaia. God is with us. Still near you. Yes. Still with you. Mea na e, e masani ia, mea foi lea e lotu ai ia Samuelu ia pei e O le mataupu silisili. E le faaaogaina le. I sao, o le uiga vaai foi lea le vaai i le tagata, vaai atu loa i le tini fai mai ua latalata mai le tini. Lau alu ma le atoa, ae galo le tagata, galue muamua atu i le take off. Ia, e manatua foi. Ua la e taatia mai o le tini mamao. E manatua foi, e so o se tamoega lava e i le tini. E le mafai ona tatou tamoe fua e ono mai le tini. O le faamoemoe lava la tagata i le Atua, e tini tatou ia Iesu. O ai e tini i ai tatou? E tini i le Atua. So o lea lava la tatou te malaga. We cannot have a journey without him. I lou lea talitonuga. E faigata le mataupu silisili lea, o le end times. Po o le judgment days, po o le day of the Lord. Aua vaitau manino i ai, ia, e fai lava sina faigata. Ae a tatou o i le gospel, pei ka, o ngā mea ia e tali manino. E ave tala Iesu, aoao Iesu, se aua kou fesili ngā mea. Mea ngā e, po o le mea e tatou ola ma soifua fiafia, aua le taumafai e, leaga o le mea o lea e paʻu ai lava ia le au kerisiano, o le taumate. Ma o le gata i le taumate, a ua talanoa mai ua tuai loa le taimi o le a tupu ai. Ma le oso lelei na le isi tagata. Ia, ma le oso lelei na le isi tagata. A o le mea sao lava lea e sau ai oulua. O lea tatou te malaga ma le Alii. E le tuulafoaiina tatou e le Alii, e ala i le Agaga Paia, aua o le faigataga o talitonuga, Kolokasi Paia o le mea lava e tasi. O lea tatou te o ma le Alii. Vagana e te le o talitonu o lea e ia te oe le Alii, ia ona pei ona ou fai atu. A e pese le pese a Tavita. au le Atua ma tatou, o ai se faasaga mai. Mea na ou te alu atu nei i luga o lau au faalogologo atu i aoaoga pei e faapena, ua lata mai le siitiaga. Ou te le faaleagaina, but o lou mafaufau, ae, e leai la e le o lou talitonuga lea. O lou talitonuga, o lea ua i i ma au. O lea, it's with me every single day. No. E le se mea o tatou te vaai ai po o afea. O le is with O us. le, ia, e ese le manaia o le faamalamalamaga lena e o le mea lea. Ese le manaia. Aua foi, o le iuga pe a faapea e lea e talitonu ai le isi vaega, e le se mea lena a le tagata. No. Mea lena a le Atua. Na o le Atua foi e silafia. O le Atua foi e faia le faamasinoga o tagata uma. E le lua ni Atua vagau, ese le Atua. O le toetu, ese le Atua. Ia, o le matala, aua o le mea la lena e, ia, e pei o saunoaga a le faifeau ua pausa, susuga i le faafeagaiga. E tatou taumafai lava e faafaigofie ia malie i le faalogo le, ia, ia le, le, le tala lelei. Ae a o uiga e le malie. E le manaia. E manaia le pese. A kua leaga fai lava taga a le siva. So, e mafaufau faapena le tagata. Aua o le isi tagata, e le i faia le sauniga, a la ua alu atu, ua uma ona alu atu ma le mea la e i lona mafaufau, e uma lava la e tumau. A o le aoga le o atu ma avega, po o a ni faaletonu, o ia e load ai. Na alu lea i le fale, ua empty. Ae ke vaai, ke iloa ai, ia, ua, ita foi latou e fealualuai. E o le matou aiga lena te lua silafia e sau i le lotu Mamona ta alu foi i ai. O le mea tasi. Aua le talaia mai le lotu. Talai mai tou uiga lelei. E le faapea lau susuga i le faafeagaiga, o le manaia tatou tala atu sau le isi vaiaso fai mai, ia, ua ama ama, ua e fiu atu e faatalitali lena faalupega manaia ua leai, a o lea e te fesili, o le a lau mea ua sese? Afai foi ua sese, ia, vai, tatou tagata lolotu faamagalo le isi i le isi. Manaia, manaia tele mataupu, e aoga. A mea o le vaitaimi lenei, ua tatou amia. Mo le vaitaimi lenei, ua tele tagata foi le fai mai e te iloa, e sao lau tapuaiga sese lau tapuaiga. E le mafai ona ese ma E le mafai ona o ese ai, ona o le mai lea. O le mai lava lea o le mai o le fetauaiga a le agaga o le tagata ma le, ma le, ma le, ma le tiapolo, le taufaasese lava lea, le mamai ai lava le toatele o tagata o le lalolagi. O au la ia, na ou loto iti, e sao lava lau tapuaiga o lau loto iti. Ou te talitonu lava o lau tapuaiga lena, e sao lau tapuaiga. Sau sau. Ia, lea la ua sau le Nasaleta, ua fai foi lau tala lena, e sao lava lau tapuaiga o le Nasaleta. E faapena. Ou te musu foi lea, ina ne i ua alu atu se tala foi lea e pei e tau foi lea e teena atu ai se tasi o uso. Po o se tofa, se tasi foi o ekalesia, a sau foi la le mamona, ia, po o sau foi le moa Ieova ia te au fai mai e sao lau tapuaiga, faafetai. Ou te le taumafai foi lea e tau e faapisa ai. Ma foi, ia, Tausi le filemu. Tausi le filemu. Le ava fealoaloai. Ia, le ava fealoaloai, ua faigata, ia, la misa nei tapuaiga la e leaga atu ai lau taua va, ae taua le va lea. E taua tele. E pei foi lava o le Atua. O le Tulafono a le Atua, o le va lava ma le Atua ia tausi. E ua e malamalama sole le upu o le va. O le mea lea e manaia i lau faalogo o le faasoa a le uso a Auauna. O oulua foi ua matutua ae te le tau fai mai soo. O le pau lava le mea lea na ou faalogologo ai, ne i te i ua alu alu fai mai ua lotu i Ukaia. Ia, a lea e avatu, vaai, o le lotu Nasaleta lena e te malamalama i le tala faasoa pito. O le mea e o atu o le lotu polokisano, e o atu i le metotisi. E manino lava le... Lau susuga i le feagaiga. O au foi, tusa foi pe sau fai mai e lotu Iutaia. Ou te taliaina. Se i vagana ua sau le tagata e te au fai mai ia te au, e te fia lotu i lau lotu. O le a lau lotu? Ou te tapuai ia Satani. Aga ua i lotu faapena. Ioe. O le uiga la lena o lau tala. So, se so, e sau loa le tagata fai mai ia te au, o le matou ekalesia e le talitonu ia Iesu na maliu ma toe tu. Ona ou faapea atu, sao lava le i ona fofoga, ia e malie, ou te le taliana, ma aua ne i e toe sau toe talai mai ia te au. Ioe. O ina, ae po o le a le ituaiga talitonuga e sau tagata fai mai ia te au, taua ia o le VA. Taua tele. Taua le VA. Taua tele. Ese le, aua o le va e tausi i le alofa. Aua a leai se alofa e le mafai tausi le va. Le mafai. A leai se alofa e le mafai ona faamagalo e le fili. Vai sa i sa talia foi e le tatou leitio, so o se ituaiga lotu, o lau tala masani lava, Se i vagana e te sau te faapea mai o lau ekalesia, e tapuai, e le talitonu iā Iesu na fanau mai e maliu ma toe tu, ia na le talia le i totonu o le tatou alaleo. Ioe, ioe. E faamanuia atu ia Ohana alii lau susuga i le Faatonu la ia au le galue, faafetai lava lagolago mai. Ia, faafetai Ohana, faafetai mo le lagolago mai i le tatou polokalame. Tai manuia foi feau ma galuega o lenei afiafi. Malo. Faaauau lau saunoaga, manaia le ua faalave ona ou vaai atu i. So na na omai foi laia sa i ai si vaega si toeaina Aso Fitu sa i inei. Ioe. E i ai lava la taimi ou te faalogologo ou te saofai ai i tua i i ma ou faalogologo atu i ai taimi e aumai ai e a ae mo au lava ia i lou mafaufau vaivai faapea a ou tago e faafetoai e le maua ai le nofo lelei. Ioe, o le mea na, na, na tuu i ai, o le tatalo, ia, i ai se taimi e faamanino ai lana ia foi, a. E, so o le uiga lena o lau tala, e, mo au lava ia e toatasi, e le faapea e le o se faifeau pei o oulua, ae o lou talitonuga toatasi, ia aoaoina lou mafaufau, ia iloa teu le va lea. Ia iloa teu le va lea. Aisea? Leaga o le faigamalaga a tatou, o lea e faimalaga tatou te le iloa po o fea e tini ai. Sa. Ioe. E le iloa e oe ma au po o afea e tini ai le taufetuliga lea tatou te faia. Tatou te, sese loa la le focus a tatou, o i ina loa la e faale. Tatou te focus loa i autafa, le au tatou i le tini. Ioe, a focus a tatou i le tini, e i ai le mea tau le tini, o ai e tini i ai? E tini i le Atua, e tini iā Iesu, o a lava la mea tatou te faia, pe, pe sipa i autafa, e i ai le taimi e toe foi ai le lane. A. O le a se, le fesili, a, fesili a Samuelu, le siufofoga o le taeao fou, a, fai mai lau fesili na faapea, o le a le aoga o le siufofoga o le taeao fou mo le lautele o tagata, a? Na ou tali lea faapea, ese le manaia o le Ekalesia ae le bias, e le faaauau faapea na o i latou, this is who we are, a, matou e sao le mea lea e fai atu, branch out. Ia, ae te manatua foi la oe, bias is in us. Na, ioe. Is in us. E le mafai ona tatou o ese ma le mea lena. Leaga e, i ina e, o le natura lena o le fuafuaga ia i tatou. E le mafai, e i ai so o se tagata ola e i ai le bias. A o le i ai la o le Atua e faatonu folau le tagata, e mafai ona iloa le mea lena e le, e le se mea lelei. Lea na fai atu ai, vai le alu a tatou le alu ai, branch out lava. Sau a so o se isi, a, sau so o se isi, galue, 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 a, le upu a le Atua. E oo foi la i le faalogologo i lauga foi a tatou, a o le taimi e le i toe tatalaina falesa, a, ia, maimau pe toe maua mai isi laina tuai, a, o toe nofo toe mafaufau ai, le tatalaina, a, e le o focus lava na o le tatou audience, a, lea e omai i luga, la e branch out, felefele, le alu atu o upu e la, manaia tele. O le, o lau ia la ou te nofo ma matamata foi le faapea, e moni lava, e bias uma lava tatou, a o le, le, le alu atu a le Ekalesia la tuai, e leai e, e tuu atu pea lava, tatala atu pea lava le upu, e pule lava oe i lou talia, ia, ma lou faalogo mai, ma e pule le tagata. Ou te fia faaopoopo ae amata mai i le saunoaga a le Faatonu i si vaega ia na fai ai le latou polokalame nei. Sa i ai le le tagata e osofaia lava le polokalame a se faifeau. O latou, ou te sau ai i, ou sau foi ou tatalo faatasi. O la ia i le faifeau ma la latou vaega ma la latou talitonuga, le latou lava talitonuga. E le faapea mai ia te au ia ou talitonu atu. Ou te lagolago foi, pau o le mea ia aoga le leitio e faasalalau ai le latou talitonuga. Ae ou te le talitonu i le osofai mai fua e isi tagata. E le o le faamoemoe lena o le leitio, o le faamoemoe o le leitio ia maua le avanoa nai tagata. Lua, o le mea lea ua e saunoa i ai, o le matafelefele o le, o le tautua a le leitio, e, e le o se mea faatoa amata, na amata mai le amataga faasolosolo malie mai. Ae so o se matafelefele lava, e, e i ai ona, ona tapulaa. O le tapulaa, e pei foi le mea lena e te i ai, i lau ekalesia, e, la ua i ai lona structure, la ua i ai lana theology. E le mafai la ona open up e alu atu le isi attack le mea la ua i ai. Leaga la o le, o le, o le, o le leitio, o tusa o le lotu o lana mea faigaluega le leitio, o lea e tatala i vaiaso uma, e auai mai. A oo loa i tapuaiga e pei ona tatou talanoa ai, e avatu le faafetai i lau susuga, aua ou te fiafia lava au a oe latou o le alii o le faifeau sa soifua le e faigofie aua e le mafai la ona e sau ma aumai mea faa-Nasaleta e fai le mea lea. E le mafai foi ona ou alu atu ma mea ou te iloa au fai ai oe, fai ai lau, e le fetaui. Ua leai se respect. Ua uma ona taatia structure. Ioe. E pei o le structure lea e faigofie au leaga o le mea tatou ola mai ai. A le valaau tapuai, tatalo i le Agaga Paia, pese. Lea ua aveese e le faatonu le structure na ou sau ma au, which is for good reasons. E simplify leaga e le o taimi uma ou te avanoa ai. Ae manaia lava la le mea lea ua i ai. Faasolosolo mea nei. E leai se mea fai atu loa 100%. A o lau faafetaiga ia oe, ia ua maua lou avanoa e fesoasoani ai leaga o maga musumusu foi i le faatonu i tulaga foi o leaga o au o le faifeau la e aga pe le o fai ni matou lotu ia leaga o la foi fai lava matou lotu i tulaga o faatulagaina e le Ekalesia ma le ia pei o sau faaopoopo atu lea i mea na a o le mea la tou e open le vaiaso atoa lea e omai. E te silafia lau susuga i le feagaiga lau susuga i le Peresetene, na challenge au e le tagata i le mea lea. Ioe, na fai mai sole, afai la o le tou leitio o le meafaigaluega a le lotu po o se a le lotu, a o le a le mea lea na le na tou open a outou polokalame so o se, ona ou faamalamalama lea i ai. Ioe. E pei la e te aumaia le upu lena o le bias, e le faapena le vaai a matou. E lautele le matou vaai. E le kerisiano uma le lalolagi. E le kerisiano uma le atunuu. So e respect e matou, ioe, le faalogologo a le tagata. E le, ia, na fai mai loa le tagata, ia, e le, ana pei outou o le maola, e na o le upu lava a le Atua. Na ou tatala loa lea i ai o si ou foi tamai vaivai, ioe, e lautele le matou vaai, e le kerisiano uma tagata Samoa i le lalolagi. Ioe. E, ma, e, ioe, e matou te e tautuaina tagata uma. Na tonu lava. Ioe, e le na o le kerisiano. E i ai tagata e fia faalogologo i ni tala mai Samoa, tala mai i ma o. E i ai ni tagata e fia faalogologo i pese, fia sisiva, e fia, a. Ia pei e faapena lava le manatu o mea faasalamausau, o mea faalelalolagi. And yet o le leitio o le siufofoga o le taeao fou, a. Ia pei na tatala atu ai si ou tamai, i si a ma tamai finauga ma le tagata. Ia e faapena si ou vaivai. Ia e pule lava la oe pe te talia pe leai. Ioe. E i ai lava le taimi o le Atua. Na tonu lava. Ioe. A o le va le mea lea, ia o tatou iloa le va ma so o se tagata. Taua tele. Ioe. Taua tele. Oh, ia, pei o lau susuga i le Peresetene, pei o... E, e manaia, e manino, mataulia. O, e oo mai i le Aso Sa, e oo mai i polokalame, e le o taumafai le leitio e recruit, pe o taumafai e evangelize tagata. No, it's an open discussion, it's an open forum for everybody. E welcome to the table. O le maaola, ou te le malamalama ai. Afai o se evangelization e taaloga le Tusi Paia, ia e ese foi lana ia aoaoga o le Tusi Paia. Pe na fai atu, tasi le Tusi Paia. Ia, na tai lea lau tala, aua e makafelefele le, ou te le iloa po o fea na aoga ai le faifeau o lo o faia le maaola. No, but they doing very good. Lelei le latou... Ia, a o le uiga o lau faamatalaga, o le a le purpose? Se evangelization, po o se sharing, o le a le ituaiga... O le sharing, e mea uma, na tele ai mea faaleagaga. Ioe, e le, e ese mai ma tatou. Ia, ua, e ngai le tagata na lau uo na mention ina le maaola, o fai atu, I have no time. O le tele o taimi e occupy i au mea lau ekalesia ma le leitio lea ou te alu ai. You know, beyond, e tele mea la ou te serve ai i le UCC, different levels. Ua alu alu foi tiga, ua o le Zoom ai taimi uma, Zoom ai taimi uma. Ia o ia mea, o le tele o mataupu, o mataupu e uiga i tagata o le atunuu, mea tetele. Ia, o taumafai lea e tuu, o le a la le aoga mo le matou vaega lea, le United Samoan Ministry i totonu o le UCC. O le a le aoga mo le Samoan Ministry Table lea matou Southern California. O le a se aoga ma te faasoa ai ma Tuilaepa i nei mea. Po o le a foi, po o le silafia foi o le tatou faafofoga, a. E ese le faigata o le galuega a le faifeau i totonu o le local government a le lotu. E faigata tele, a. Ona e nofo le faifeau le lead of administration, a, e taitai e le faifeau. O le tapenaga foi la a le faifeau for the whole week, a, i le tausiaina i totonu o le politics, le money, le tupe a le Ekalesia e sau totonu, o le faavasegaina totonu le failautusi, o pili e totogi, ma le tax ID, o mea uma, o le tele o galuega tele faifeau. E o faifeau la mo sa. E alu uma ia i le lanu lenei. A. Ia aemaise la le taimi la lea pe a lua aso fono la ma le district. E alu atoa le 9 itula o le aso. A, e nofo lava i le Zoom. Le aemaise la le mea lea mai o mission ia i totonu, na taumafai le apply i totonu o lata ita ekalesia. E moni la lau faamatalaga, o le matua niniva o le ulu. A, wai global. Mo le, mo le tatou taimi faasaoina lau susuga faifeau. O lea toe 8 tatou minute e atoa le tatou 3, 3 itula. Ae pe te lua finagalo malilie, o lea la a agai le tatou polokalame i le faaiuina i le vaega mulimuli. O le a le application nei mea uma tatou te talanoa i ai ia Samoa ma lana tu ma lana agaifanua e faaaoga ai le va lea tatou te talanoa i ai, ina ia i ai se mea aoga i le tagata faalogologo. O le, le a, le faafefea ona, le avatu faafesili a lou susuga, e faafefea ona na, na apply le mea lea tatou te talanoa i ai i le olaga o le tagata Samoa. I le, i le mea o le, tatou o ia e faaaoga le aganuu. Ioe, tatou o e faaaoga le aganuu, feagai ma mea ia na tatou talanoa ai. Se ua amata atu la ona, ona faaiuina lea le susuga i le Peresetene. E le mativa le alofa i le tagata Samoa. Malie. Ae ala ona fai mai le tagata e mativa i le alofa, pe a ona le iloa faaaoga ma malamalama i ai. E iloa loa le tagata alofa, iloa foi le va. E le mafai foi la ona malamalama le tagata Samoa i le va, pe a le iloa alofa foi ia te ia. O le a la le uiga o lenei faamatalaga? O le faamatalaga o le tausiaina o le va e afua ma ufiufi uma lava i le alofa. Malie. O le alofa. E alu ese mai loa le alofa foi la lea i le tagata, ia ona suia la lea foi lea i le ua le alofa, ua le aunoa ma le alofa. Ua aunoa ma le alofa. Ua aunoa ma le alofa. Ua galo le alofa. Ae o le tagata lava ia Samoa, ia manatua e i ai le taimi mapeva ai lota vae. Toe manatua le alofa, ia taita lava ia. Manatua le alofa na aumai e le tama ma le tina. Ua sa tuugutu uma mea ma tuutaliga. Le aoaoina o le alofa, le aoaoina o le ava, le aoaoina o le va, tausi o le fealofani. Ia iloa o e mai. I au lava ia e lau matau atu i le tatou mataupu, ua aoga lenei afiafi ia te au. Se o toe tepa taulai atu ai i le va. O te toe malamalama loa ma toe vaai i le ma va ma le Atua. O ou iloa loa tausi le ma va ma si ou uso a faifeau ma si ou uso aoao. I le va lea i totonu o le faaaloalo. A o le alofa lava ia, pei o le siapo lava lea i lau atala. E afei ai. E afei ai. Ae a masae foi la le siapo lea, masae ona ua le aunoa ma le alofa. Ae o le teuina o le va, e sili pe a ou faapea lau tala pei o le o le ai uu le fuamoa. Aua ne i pau le fuamoa aua e tae loa alu ese. Teu, teu le, e ui se mea manumanu lea ia te au, lea ua ou maua nei, a, o se mea e sili ona manumanu ia te au le, le upu lea le va. E ese le loloto. A, ese le loloto. A o le auala ou te sue ai pea i ai, e aoga. E aoga i le ola tuputupu ae. Ia, o si au. Hei, malo. E te masalo lea ua manino, ae na ona faaopoopo atu lava i le faamalamalamaina o nei mea, o le a le aoga mo tatou, o le a le aoga mo le atunuu o lo o fita faafofoga mai i le tatou taumafaiga. Ia pei lava o upu ia ua e saunoa i le va, o le faigata ia ona tausi. Ia. Pei lava, sau au mafaufau po o le a se fuaiupu e amata ai le polokalame, ae sue atu lava le sue le Ioane lea i le poloaiga fou. O le a mea leina fou? E ogatotonu le alofa. Ae o le tele o taimi, e tele ia upu a le atunuu, tele ia meaalofa ua ave e le Atua ia Samoa i lana gagana, ana talitonuga. O Samoa lava latou e, afai faalavelave e le faalogo i le tupe. E taua le tupe, ae le pau ai ina. O isi tagata e o atu e leai ni tupe, o atu galulue e faatino le faalavelave. O latou taimi, o le i ai. E mafanafana fua ma fiafia fua le aiga vaai mai la e alu atu. E tele la auala e sao ai le upu a Samoa. Afai faalavelave, o tagata matitiva e faafesagai. Aisea? E tolaiti a tatou milionea, ou te le i alu i se maliu a se aiga milionea, a la e milionea Samoa. Ae a le tupe le alu atu. Ioe, a le tupe le alu, ia, ua tele le faaletonu. O le mea lena e taua ai le va lea, lea ua aumai e Iesu ia tatou le tausiga o le va. O le alofa. Le alofa. E amata ai le Atua, e te vaai ae, e vaai ifo. Leaga o le Atua lea tatou te talitonu, o le agaga o lea ia tatou. E ala ona tatou pogisa i le Atua, ua manao lava tatou pogisa. O le ai i le Atua. E le faapea a leaga ua e sese ona tiai lea oe e le Atua, leai. E musumusu mai lava le Atua ia te oe, la ua e auala e faalelei ai lou mafaufau aua o tatou uma o tagata ola. A i ai se mea e te tiga ai, o le isi tagata, oi, faigofie ona faasee. O le isi tagata, it takes time. E fuafua foi la i le tele o le tiga. A la ua aumai, leai o le tatou faiva mea mo le faifeau. E le o taimi uma e tuu ai oe i le maasalafa, e i ai foi taimi e kiki ese ai oe ma le maasalafa. E talia le loto maualalo. Pei a upu a Iesu, e ala ona mama le amo, e le o so tatou poto ma so tatou malosi. E mama le amo, o le a fai mai le mea, outou agaga, aua o le loto maualalo. Upu ia lea e faaaoga e le Alii, o lau amo, e i ai ma le loto maualalo, le aga malu. Le amo lea. E le faigofie la. Vagana ua ia oe Iesu, ona e malamalama lea, leaga o mea pito sili ona malolosi. Ae faigofie na tatou pese ai. Ia tatou nofo lea ma tatalo i lea aso ma lea aso i le Alii. Faamagalo tatou. Aua e leai lava ma se mea o tatou faia e le o silasila i le Alii. A o la e silafia e le Alii. Lea ua aumai le tatou faaolataga, tatou lava i kerisiano. Tatou lava tatalo e ui atu ia Iesu. O lona maliu ma lona toetu. Ia, pei ona, ia, o le lafo lea o le tou aiga. E faauma ai a matou upu. O le lafo lea a le Atua, o le ie tasi ae afe, e faauma ai lea vaega o le fetalai mai e le Atua, a o le a fetalai mai lava. Ia, faaaloalo. Faafetai. O le tamaitai o Vai Tumoe, absolutely true. E eseese uma auaunaga, a o le taua ia, e i ai se aoga mo tagata taitasi E le faapitoa na o se vaega o tagata. Malo. E tele faamanuiaga ua ou maua mai i le siufofoga o le taeao fou. O le upu taulogologo a faamalosi a Iesu. O le aganuu, upu faa-Samoa atoa foi ma tala eseese mai Samoa, ia ae maua foi le mafutaga faatasi ma uso i pesega faaleagaga atoa foi i le faaletino. Malo lava le fai o le faiva. Faafetai tele. Faafetai tele Tumoealu. Faafetai, faafetai lagolago. Ia. Leaga e leai se fomai i i le tatou saofaiga, ae a aumai le fautuaga a le fomai ia tatou, taumafa le taumafa paleni. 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 Ioe, paleni le ola. Ioe, faapena foi ia na. O le na faaaoga e lau susuga i le feagaiga, Sepu ia e Samuelu le upu mativa. Na e amata i le upu mativa. A o le upu lea mativa, e tele lona taua, ou te faaigoaina e au le upu o le upu paia. Leaga o lea pei ua suamalie ia i tatou. Faatoa leaga le upu mativa pe a tatou faapiia i ai le upu elo. Mativa elo. O le upu lava ia, a e vaai foi i le lauga faa-amuia a Iesu, e amata i le upu lena. E amuia e matitiva. Leaga e tatau ona tatou matitiva i le a? I le agaga. I le agaga. Ioe, e leaga o i ina e tatou te ina, ina tatou sogasoga ai i saili, ina ua tatou matitiva. A o le upu lena vai va, i le upu mativa, matimati le va. Aisea? Ua tatou le iloa le tatou va ma le tatou Matai Sili. Na. Ua e le iloa le ta va. Ua ou le iloa le ma va ma le susuga i le faafeagaiga. Ua ou le ava. Vaai na taoto ai foi i ina le upu va. Le ava. Ava, ava, ioe, o le ava. Vai ai le tele o le, vai le upu na le VA na i ai ina. Ae tago nei tatala upu na te vai mataupu silisili nei isi tamai upu na e tolu. E matautia. Ioe. E le i ai foi la le upu lena le mativa e faauma i ai le upu va. A o le aotelega o nei mea uma tatou te talanoa ai, mo le aoga i le tatou atunuu faafogafoga. Ioe. O fea lava e matafelefele i ai a tatou talanoaga, ae ou te talitonu lava, ioe, ia ulualo mai ma ou alo atu. Malie, malie. Tatou, ioe, tatou te fealofa'i, e tatou te le alofa. O alo mai i ina, ou alo atu, alo mai i la, Ioe, ona o tatou iloa lea o le upu, ioe, e fealoai. Ioe, i o tatou, o i ina e tupu ai, o le vaai lea a le tagata Samoa. O le, o le taua foi lea a tatou matamata foi lea a Tusi Paia. E le mafai ona tatou, tatou malamalama i le Tusi Paia seiloga ua e alofa ia te au. Seiloga ua moni lou alofa ia Sepulona. Seiloga ua ou iloa tausi le va ma oulua. Ioe, e tiga le, o le isi taimi, e sau loa le tagata e fai mai, e tiga o taliga, o taumafai loa e confront. Ae fai mai lava le musumusuga a le leo lea tau le lagona, vaai le va, teu le va. O a isi mea o le aganuu o Samoa, e sui. A o a mea ia o le aganuu a Samoa e le oo mai le tatou teoti ma le lalolagi, e le mafai ona suia. O le a? Love and respect. Ia. O le alofa ma le faaaloalo. O le aganuu lena a le Samoa, e le mafai e se... E sui mea. Ioe, according to the time, e, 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 e sui, e suia. Leaga o le taimi. A o le alofa ia ma le faaaloalo o le, o le, o le, o le aganuu a le tagata Samoa, e le tatou te feoti lava e le suia. Ioe, e le mafai ona tatou... Ia o lau pei o sau faaopoopo atu lena, ioe, i le taua o, o lenei mataupu ua tatou talanoa i ai. Ia atu atu ia lau susuga e te lua toe... Ia, malo. Ua talitonu foi le faamoemoe i lenei tauafiafi ua taliga e fia faalogo. Ia, o le faamoemoe ia i se aoga mo le faafogafoga a le paia o le mamalu o lo o fita tapuai mai ma silasila mai i le tatou taumafaiga vaivai, ae faamalo atu. Ua o mea taua ia tatou te feoai ma tatou. Moni lava. E ala ona faaletonu, e galo. Galo. O le isi galo, e galo nimo, o le isi galo, galo alo. A vai mea ia, le upu foi lea a le palagi o le conscious. A vai, a le mea lea a te u tatou, mea na eseese ai tagata, te vaai ai tagata e teu i o latou mafaufau le upu loloto ia. E, e, po o le a le vevesi e saunoa mai lava e. E agamalu, malu mai lava. E pei la o le upu lea o le tuu. O tagata ia lau faamanuia ua tuu i ai e le Atua upu, manatu ma saunoaga e aumaia le vaimalu e nofo fealofani ai. Ae e le auese, manaia, aua o mea uma lava ia e oo lava ia tatou. E le faapea a tatou talanoa i upu ia ona tatou tausia lea atoatoa. Ae aoga mo tatou. E faamanatu, ae te nofo lava faapea, ai sole, o le aoga kou talanoa i lenei ua le mafai ona ou tausia. E si e fesoasoani ia oe, aemaise lava pe a e ika i se isi. A mea tatou faifeau le aufaigaluega, leaga e le o se tatou faiva le faataumatatao ma tagata. O le tatou faiva o le kali o le matatao e tu mai. Leaga e finagalo le Atua e le talia le tao, e leai se faaolataga. E leai se koko ma se vai e masaa. Ia o upu o le faaolataga. Ia e pei o le toe faaopoopo atili atu na paia ma le mamalu o lenei tauafiafi, ia e talitonu le faamoemoe, ia o le a atu atu ia i lau susuga. I ta tatou pese lea, ia foi mai loa ia avatu loa ia te oulua e faamaea le tatou polokalame. Ia, malo, faafetai. Ua. Ta'u Samoa e matalasi Ua siosiomia e le sami. Ia, e talitonu Samoa o lea ua toai taunuu mai i siui o le tatou faamoemoe o lenei afiafi. Momoli atu le agaga faafetai ia i latou sa fai foi ona tatou galulue faatasi ma tatou feoeoeai i lenei ia maua se mea aoga e mo i tatou. Tasi pe lua, ia po o se afa mea foi, ia pau lava le mea sili ona taua ia aoga ia tautua ma lenei auaunaga, ia e le gata i ina a o i inei foi. Momoli atu ai le agaga faafetai e tusa o lenei aso ma lenei afiafi, ia o lea ua tatou agai mai i le faaiuga. Momoli atu foi le agaga faafetai i lau susuga i aufaigaluega a le Atua, i lau susuga i le Peresetene Sepulona, ia ma lau susuga Samoa, ia e tusa o oulua taimi faaavanoaina, ia mo le tatou tautua ma le auaunaga ia Samoa. E le faigofie taimi e taumamao ala, mamao mea e te lua afio ai, ioe, ia a ua lotulotu mai ia ona o le agaga maualuga ia maua se sao nei alaleo ma le tautua a le siufofoga o le taeao fou ia i tagata o lo tatou atunuu. Momoli atu ai le agaga faafetai, ia agalelei le Atua i le soifua ma le ola, ioe, foai ia faatumuina le utu, ioe, e le gata o lenei tautua, ia a o totonu o Ekalesia o lo o galulue ioe, ma ofo i ai le soifua ma le ola. Ae mo lenei lava itula, ia, Samoa e le atunuu pele, ia, o nai vaivaiga ia, susuga i faafeagaiga, atoa ai ma sou vaivai sili, ioe, ua mafai ai ona o matou taumafai atu, ia, e tautuaina lo outou paia ma lo outou mamalu Samoa. Ia, pau lava o le mea, ia, faamagalo faifeau ia. Ioe, pe a ua le atoatoa, ua le taulaulu, le tautamalii la outou faafogafoga mai i se upu o le gagana ua le atoatoa ona matou faatinoina, ia, e asuasu atu vai malu i puega. Lafo i nuu le aina, e matua faitama oe i lo tatou va feagai i lenei po manatua, fai mai a upu o le tatou atunuu, ioe, e poto lava le tautai, ia, ae leai se taimi e atoa ai i'a, ioe, o lona vaa. Ona faapea lea so matou leo fai au ma fofoga taumolimoli o le susuga i faafeagaiga e momoli atu ai lo matou agaga faafetai i lenei afiafi. Taeao aena o le tatou polokalame masani, ia outou manuia, ioe, le susuga i le alii faifeau fomai Misi Pauena Tagaloa, ia ona mulimuli ane ai laia lea o le polokalame o faafiafiaga, ia o le fetu o le afiafi feagai ma le tamaitai o Ese, ia ma le tamaitai o Maina. A o le Aso Tofi la, o le Aso Tofi, ia, o le a tatou polokalame masani tamaitai faifeau o Pastor Dr. Doreen Suluvale. Ia, ona faauma laia lea le interview a le tamaitai pese lauiloa foi o le tatou atunuu, ia, o le tamaitai o Marina Davies, ia, o le a maua se avanoa, ia, e faatalatalanoa atu ai, ia, ma susuga i alii faifeau i le aso, atonu e aoga foi na e uma liliu ai le tamaitai pese e fai ma tamaitai faifeau. Ioe, i le Aso Tofi lea, ia ma faagasolo atu ai lava tatou polokalame, ioe, e le vaivai lava seiloga ua faapea mai le Atua tuu loa na mea aua le toe faia, ia ona le toe le tatou le toe feiloai lea. Ae mo le taimi nei, e momoli atu le agaga faafetai, e le gata i la outou faafogafoga mai Samoa, i au susuga i lau susuga i le Peresetene, lau susuga i le Faifeau, faapea foi lau susuga Samuelu, ia faamanuia le Atua i oulua faiva alofilima i so o se mea. Ia, liu atu i lo oulua itu faauma ai le tatou polokalame. Ai. Faafetai lava. E faapea upu o le Tusi Paia i le Feagaiga Fou, Amuia e le vaai ae talitonu mai pea. E tou te le o silasila mai i le susu atu o le uso a auauna o lo matou lua. A o lea o le a tuu atu ia te ia, ia e faaumaina le tatou mafutaga, ia e ala i le tatalo. Tatou amata i le Atua, tatou faaiu foi i le Atua. Soifua. Tatou tatalo. Le Atua mamana e lo matou Tama Paia, na amata mai lava lenei polokalame i lou Suafa, a o lenei ua faaiuina i lou viiga. Le Atua lo matou Tama o le a tuua e matou lau Ekalesia i lenei itula ae savalivali atu mo aiga. Faafetai i lau afio ua e tatala mafaufau, faaulufale upu ua aoaoina ai i matou i lenei ituaso. Faafetai lo matou Tama Paia te le o tuulafoai ia te i matou, aoao mai ia te i matou i le tausiaina o le va fealoai ma lau afio. Ou te tatalo atu i lenei itula, ia manuia le malologa. Lau nuu atoa le Atua, ia ma tagata uma lava o le lalolagi, i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Ou te ole ma valaau atu ai. Amene. Amene. Ai.